Pada suatu hari ada anak bernama Lina. Setiap malam, Lina mendengar suara tangisan dari bawah tempat tidurnya, pelan seperti anak kecil. Suatu malam, ia memberanikan diri mengintip. Ada anak kecil di sana, berbisik. Dia di atas. Itu bukan ibu. Lina membeku. Dari belakang terdengar suara lembut memanggil, "Sayang, kamu lagi ngapain?" Ia menoleh. Wajah ibunya terbalik. Jika kalian suka video ini, silahkan like dan share ke teman kalian.